Христофор Максимов туһунан мин кыра оҕордохпүттэн радиоҕа истэр этим аан бастаан. Оннуттан кэнники улаатан баран чугастык кини ырыатын ыллыыр киһиттэн Дмитрий Ивановтан истибитим. Ону чахчы даҕаны оруобуна күнү курдук ыллыыр этэ, үчүгэйин ылааспар диэн ырыаны. Онтон наһаа бile хайыр этим дии, астынар этим, онно оннук курдук баҕа санаа киирбитэ бу дэгэрэн ырыатын хайдары таһарыахха наада эбит диэн. Бастакы ырыам буолар ханна көрдүм этэй диэн Леонид Попов тылыгар уонна Алексей Попов мелодиятыгар диэн этэллэр. Ол гынан барыттан ти хороор этэллэр Христофор Максимов мелодията диэн этэллэр этэ. Оттон матыыба эмиэ майгынныыр. Онтон кинилэр урут дьоно бииргэ наар гастроллар гастроллар үһү диэн истибитим. Ол иһин ти баҕар майгыннаһаллара буолуо диэн. Чэ тэнни буоллун. Ол онно кырдьык саха ырыата уратытан наһатар. Холобур дэгэрэнэ. Кини наһаа били сытыы баҕайы кылыһаҕынан буолбакка сымнаҕас соҕустук дэгэрэннээн ыллыыр диэн бэйэтигэр баар. Ол онон хайда эрэ саха бэйэтин олоҕун көрдөрөр. Биһиги бэйэбит уратыбыт буолар холобур. Холобур, нууччалар частушкалара баар. Ханна омуктар туора степнойдар эмиэ атын ырыылаахтар. Онтон биһиэнэ хаамай уратыбыт дэгэрэн буолар. Ол туһун нууччаларга шансон диэн баар холобур да французскайдыы дуу. Онтон биһиэнэ ити олох туһунан оннуттан бэйэбит айылҕабыт туһунан техреспор мастимат наһаа үчүгэйдик дьоҥҥо эһэргэ хаалларан хаалларан кээспит бэлэх гына. Онон билиҥҥээҥи ыллыы ыллыы тойо сылдьаллар. Үөрэрим диэн бу кини төрөппүт уолаттара бааллар. Трофим, Иннокентий. Кинилэр сотору-сотору концерт оҥорооччулар, онтон онно кытыннарааччылар. Оннуттан Кинилэр ырыатын билигин даҕаны ыллыыллар, эдэр оҕолор.